Yali, Neno toca Lilica al Tonac. Hoy, cuando el sol alcance su cenit, nosotros estaremos en la 12ª casilla de la 16ª trecena, el Tonali Matlacli Guan Ome Mazatl, 12 venado. Este venado maravilloso corresponde al rumbo del Cihuatlampa, el de las mujeres. El color es el negro y las mujeres somos así, como esas flores maravillosas que muestran toda su grandeza. Y todos los varones que han trabajado su esencia femenina también lo son. Mazatl es el venado azul para los wixárikas, el venado blanco místico, mitológico, que nos recuerda que estamos siempre en la oportunidad de alcanzar la sabiduría. Él es una representación del sol. Quiero hacer una narrativa del tonali de ayer con el tonali de hoy. Recuerden que ayer tuvimos esa luna roja en la noche y tuvimos mucho ambiente, mucho contexto, o vamos a decirlo así, el marco de esa luna roja fue precisamente el Mictlanpa. Y de ese Mictlán surge Tlahuizcalpantecuhtli con el numeral 12. Él es el lucero de la mañana, el Venus matutino que anuncia la llegada del sol. Y el sol que hoy va a levantarse y que estará en su cenit al mediodía es precisamente esta representación del venado. Mazatl es el sol que estaremos teniendo al rato. Y con Tlahuizcalpantecuhtli, señor del alba, el ave que lo acompaña es Quetzaltótotl, el quetzal precioso que alude no solo a la belleza, sino también a la riqueza, ese adorno favorito de todos los hombres de conocimiento de estos pueblos originarios. En Mazatl tenemos como regente a Tlaloc, el señor del rayo. Tlaloc, recuerden que es el papá de Tecuciztecatl, y Tecuciztecatl fue ayer el regente de Miquistli, así que esa luna, ese caracol maravilloso, que aquí lo tengo, este caracol maravilloso en su esencia femenina Mestli parió al sol. Así que tenemos como señor de la noche también a Tlaloc, mucha fuerza del agua. El agua, recuerden que purifica, el agua fertiliza, el agua nos contiene. En ese vientre materno estuvimos rodeados de agua. Así que yo he preparado esto para unir estos dos tonalis en relación a este Matlacli Guan Ome Mazatl. En el susurro de la mañana, cuando la luna roja se retira y las sombras se visten de luz, te alzas, Mazatl, venado de los cielos con astas que abrazan las estrellas, cazador de sueños, portador de la sabiduría ancestral. Eres el eco de las aguas profundas que brotan del pecho de Tlaloc, su esencia dual que nutre y arrastra la fertilidad y la destrucción, fluye en tus venas como ríos. Sangre eres del tiempo, testigo del ciclo eterno de nacimiento y muerte, del caos y la calma. Oh Matlacli Guan Ome Mazatl, en tu andar elegante en el bosque escuchas cada vibración, cada murmullo que trae el viento con la gracia de aquellos que saben que la vida es un arte, una danza entre sombras y luces con ajuste constante de los caminos. Levantas tu mirada hacia el cielo y con el destello de tus astas trasciendes las fronteras del tiempo, te haces uno con la tierra y el relámpago que corta la negrura, un poema escrito entre la bruma de las aguas y la eternidad. Miras al horizonte con el alma despierta, eres símbolo de la intuición que florece, un reflejo de la nobleza, de aquellos que saben renovarse en cada pérdida, en cada desprendimiento. Tus astas, como el ciclo de las estaciones, caen y renacen, cantan la canción del renacimiento. En tu andar, Mazatl, venadito azul de los wixárikas, se encuentra la dulzura de una vida vivida con gracia, la capacidad de cambiar el rumbo, actuar con valentía y agilidad, de ser la voz que murmura en lo hondo, que enseña a escuchar el silencio del corazón en la vastedad del mundo acelerado. Eres la inocencia abrazada, el niño que habita en nosotros. Tus pasos nos dibujan rutas, nos enseñan a recorrer la vida, a ser firmes pero también delicados, a enfrentar las tormentas con esperanza y a celebrar la belleza de cada instante en este viaje que es el de la existencia. Oh Mazatl, venado luminoso, yeso alto del tiempo, tu figura es
emblasonada en las memorias de quienes te han visto. En cada historia de resistencia, en cada relato murmurado al caer la noche, nos recuerdas que en la oscuridad reposa siempre la promesa del alba. Así, en tu honor a ti, brindemos hoy con nuestras vidas y celebremos el acto sagrado de ser parte de esta danza eterna, de ser Mazat, el cuerpo del tiempo, el venado que corre libre bajo el cielo estrellado, bajo el agua que todo lo abarca, bajo la mirada amorosa de Tlaloc, su regente. Bueno, pues espero que te haya gustado y también tenemos el conjuro y dice así. Hoy yo mismo soy Matlactli Huan Ome Mazat, el venado luminoso. Me descubro sobre la montaña, observo con ilusión la naturaleza en sus tonos verdes, el color precioso del jade, la turquesa, la belleza. Mis cuernos han crecido, son majestuosos como un árbol. Soy el Axis Mundi, la sabiduría que ilumina, el valor, la fortaleza, la libertad, la percepción agudizada de la realidad. Yo como ser de Anáhuac que transita por el Tonalamat, la cuenta que lo cuenta todo ahí, el poseedor del conocimiento ancestral, la llave para acceder a la grandeza del universo y generar el flujo de la vida a través del tiempo, me declaro eso, el mismo cuerpo del tiempo. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal. En YouTube, Lili Caltonac. También me puedes encontrar en TikTok, porque Lili Caltonac no te abandona. Un saludo muy fuerte a todas esas mujeres amigas mías que son Mazat. Y también a los hombres que son Mazat. Hoy les mando un fuerte abrazo y recuerden que estamos en la labor de despertar el divino femenino, que es contención, escucha atenta, apapacho, tranquilidad, serenidad, que no se nos olvide lo que es el femenino y que este Mazat, que es una representación que es muy, pues sí, de lo masculino, que sea eso, un sol capaz de percibir la realidad con todos sus sentidos. Así tienen que ser los varones y también las mujeres. Bueno, ¿qué más les puedo decir? Son mis propias reflexiones. Si te ha gustado, pues qué bueno, me da gusto que podamos compartir esta filosofía de vida. En fin, bueno, muchas gracias por estar aquí. ¡Timota!